Tres mga heinous crimes ya lang el incluido ahora na lista para incluir na propuesto death penalty en vez del más de 20 mga heinous crimes era. Esta el cosa y habla el congresista del Distrito 2, Manix Dalipe. A según con Dalipe, el tres mga heinous crimes que hay incluir na death penalty amo el plunder, treason y violación del Dangerous Drugs Act, pero hindi según incluido el posesión del droga ilegal. Y era según con este el mga kongresista durante el día caucus del otro día. From about 20 plus listed ya mengua para lang meeting of the minds or para chene agreement dol kay liara about three heinous crimes siya lang alya based na caucus. Pero asegún con Dalipe, grande pa el chance que hay cambia pa este por causa kay tali sila aura na se llama amendment period. Y habla pa si Dalipe kay chene pa otro mga kongresista, el ta cuestiona si porque el tres mga mencionaw heinous crimes lang, el ay incluir na propuesto death penalty, y porque hindi incluir con el rape, kidnapping y murder. But mucho kanita reklama, especially aquel mga otro congresswoman, porque do hindi entrao el rape with murder. Siyempre, mga no quiere sila, como un poco kuan el otro. Of course, como aquí también kita na part of Western Mindanao, el otro también, un poco worried, ese kidnapping, kabar kidnapping with murder pa. Asegún también con el congresista del Distrito 1, Celso Lobregat, fuera con el asunto del heinous crimes, tiene pa otro asunto que necesita continua discutir el Congreso na pasar del death penalty. What was agreed in the caucus that there is no abakel crime na mandatory el death penalty. It is reclusion perpetua to death, no? Quiere decir, it will be the judge that will be decide. But all cases wherein there is the death penalty imposed, this will be reviewed by the Supreme Court. Hindi se puede man carry out without a review of the Supreme Court. Na otro semana, el continúa según discutir con este asunto el Congreso para na akatres y final leída. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.